De acuerdo a los modelos atmosféricos y las condiciones del tiempo en la entidad, se estima que estas sean de lluvia, al menos para los siguientes 5 días, afirma el subdirector de Estudios y Pronósticos Meteorológicos de la Secretaría de Protección Civil del Estado. Los sistemas que estarían de alguna manera ayudando a esta condición para lluvias, que no únicamente va a ser para Veracruz, sino para gran parte del territorio nacional, tiene que ver con el disturbio tropical 93E que se ha desarrollado al sur de nuestro país, centrado esta mañana algo lejos, pero de lo que es Guerrero, pero que está aportando humedad al territorio nacional. Ese es uno, y que sí puede llegar ese aporte de humedad a territorio veracruzano. El otro es un fuerte flujo del este, que también arrastra con él humedad del Golfo de México hacia el estado de Veracruz. Y estos dos elementos, más obviamente condiciones atmosféricas que tienen que ver con la atmósfera superior. Federico Acevedo enfatizó que las condiciones del tiempo serán constantes, sin poder adelantar la cantidad de la precipitación, ya que obedece a la acumulación de humedad en las diferentes regiones del estado de Veracruz. En los próximos días, pues incluso la costa central ya también tendrá esta probabilidad de lluvias y de tormentas eléctricas, en especial durante las noches madrugadas, y en el resto del estado podrían ser a cualquier hora del día. Aquí en las zonas de montaña, pues en especial horas de la tarde y noche, aunque no les sorprenda que pueda llover también en algunos días durante las mañanas, porque esto se va para varios días. Hay otro sistema que todavía no particularmente me queda claro si lo va a hacer o no, es decir, se ha estado hablando del desarrollo de un giro centroamericano. Dieron a conocer que la conferencia de prensa del Comité de Meteorología, o antes, sería cuando den a conocer los pormenores de activar el aviso especial por temporada de lluvias o no. Luis Antonio Luna Ortega, RTV, más noticias.